на тытул «Як ты адзін, ты больш за аднаго». Не ведаю, як па-польску тлумачыць. Як ты есть сам, ты więcej niż sam. Więcej niż sam. Tak? Można powiedzieć. Чужы чужым, яны знайшлі свайго, не свой сваім, яны пайшлі з чужымі, не тузайся ні з тымі, ні з другімі, як ты адзін, ты больш за аднаго, як ты адзін, ты больш за аднаго, увысе птушка, рыба ў глыбіні, вандроўнік на фантомным небакраі, як ты адзін, ты не змарнуеш дні на тое, каб спазнаць законы зграі, як ты адзін, як ты адзін, ты больш за аднаго. Значит, хлопакі, мужчыны, ваша партыя такая. Зараз заспевам. Пам, пам, пара, пам, пам, пара. Пам, пам, пара, пам, пам, пара, пам, пам. А тенор сол. Пам, пам, пара, пам, пам, пара. Як ты адзін, ты пустой тканкі ніць, у вушка голкі зловіш і, быць можа, пустое станеш ткаць, пустое шыць, як ты адзін, там парам, як Бог тым дапаможа, як ты адзін, Бог тым дапаможа. Значит, там, пам, парам, пам, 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 парам, пам, пам. Дзяўчыны, так зараз. А зараз przed fortepianem ваша партыя, дзяўчыны. Кірыл. Пам, пам, там. Як ты адзін, адносім ночы ты, угледзеўшы бліжні след каметы, уцягнеш таямніцу пустаты, з якой Гасподзь сабраў усе сусветы, як ты адзін, як ты адзін, ты больш за аднаго, як ты адзін. Дзяўчыны, мужыкі, пам, Як ты адзін, ты больш за аднаго.